Imekwan-agi akk yettciṭuḥ ar tmurt-nneɣ, i nḥemmel ad nelḥu. Bien sûr, toujours accompagné de mon Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ ad d-awiɣ kan akka yiwen n usujet, ma yella wamek yeɛni. Am akken teẓram, l'indépendance de la Kabylie attan tewweḍ-d. Attan nniɣ-awen-id tewweḍ-d ar imnar n tewwurt. Alors, walaɣ aṭas, enfin, mačči aṭas. Kra n terbaɛt akkenni ad tteɣlaqen tawwurt i l'indépendance de la Kabylie. Ad sṭuṭucen. Tawwurt ad tt-iɣleq, mbeɛd yesṭuṭuc. Wa yerna ad ihedder, ad tt-id-ireggem. Donc, nekkni ay atmaten, bɣiɣ kan ad ten-id-smektiɣ yiwet lḥaǧa. Aql-i tura ɛeddaɣ 67 sna. Ad wen-d-iniɣ, jamais ferḥeɣ di tmurt-iw, jamais zhiɣ di tmurt-iw, jamais ččiɣ akken i yi-yeɛǧeb, jamais lḥiɣ akken i yi-yeɛǧeb, à l'aise, ur ugadeɣ ara. Jamais tban-d tafat, ctiṭuḥ n tafat, ama fell-i, ama f wigad i yi-d-iṛebban. Ma mačči d lḥif d imenɣi, ma mačči d imenɣi d lxuf, ma mačči d lxuf d rrehba, ma mačči d rrehba d terrorisme, mačči d terrorisme d la sécurité militaire. Ad tt-id-ṭṭfeɣ kan, nekk luleɣ en 58, 59, 60, 61, 62. Quand même, cfiɣ-d akk acṭuḥ i lɛesker. Ɣas akken imecṭuḥit, lameɛna necfa-d quand même lxuf-nni, lxuf-nni, deg yemma-tneɣ, ma k-qqar ṭṭsen ad ruḥen les Sénégal. Ih, les Sénégal, Iṛumyen, lgirra, Iḥerkiyen, Saɛqa. Yeɛni, on a passé quand même, déjà d imecṭuḥen akkagi, ntrumatizi. Mbeɛd sina, ya Allah, taḥya Lǧazair. Wid iḥercen ad ttakren ixxamen, ad ttakren ixxamen, ad ttawin akk ixxamen-nni ǧǧan Iṛumyen, bḥal ad ttawin tibḥirin akk i ǧǧan les pieds-noirs. Nekkni, taḥya Lǧazair, atan yewweḍ-d 63 diɣen takit, aẓedmen-d lɛesker n Ben Bella ɣer la Kabylie, nɣan-aɣ 490, 490 Kabyles qui ont été tués par l'ALN algérienne, par Ben Bella d terbaɛt-is. Mbeɛd tekfa tinna, enfin, ur tekfa ara, parce que tettɛeṭṭil, bac ad temḥu ciṭuḥ akka ad nettu, ad neṭṭerḍeq ɣer les années 70, uqbel déjà teẓram nɣan Bennay, nɣan Wahab n Ayt Mangellat, nɣan winnat, wagi Tizi Raced, isem-is tura, tani iruḥ-iyi diɣen takit, yernu ilaq ara iruḥ. Ahat ad ɣ-d-smektin dagi les commentaires. Parce que aql-aɣ aqjun-agi ay yettawi ay yettarra, on peut pas faire deux choses à la fois, soit live, soit d aqjun. Lɛimec, Lɛimec Ɛli. Donc aṭas akken akk i yeḍran yid-neɣ, yeɛni. Umbeɛd syenna, 75 akk-lli, 76, 74, 75, le coup Cap Sigli, Cap Sigli. Atan listiɛmar lǧadid, wwin-aɣ-d leslaḥ Imerrukiyen, sidi, wqɛet la sécurité militaire, ad tawin ar lḥebs les jeunes, ad tawin ar lḥebs ifellaḥen. Nekkni listiɛmar lǧadid, nekkni mačči, nekkni d iḥraymiyen, nekkni mačči d imjuhad, nekkni, yeɛni, mačči yiwet i d-innulfan ɣef iqerray-nneɣ. Akken yekfa 74-nni, Muḥend Uharun, ur tfehmeḍ ara, d'ailleurs, nettqejjim-it. Annect-agi n lekdub akk tzemreḍ-asen. Ad t-id-tawiḍ, ad d-tawiḍ deg-s kilu n sserdin, ad iqqers. Annect-nni akk n politique, lekdub yezmer-asen. D'ailleurs, yiwet tikkelt nesnulfa-d akken i kra i nnan ɣef lǧurnal-agi Lmuǧahed, d amek i ihedder. Journal Lmuǧahed, yenna-ak ṭṭerḍqen iḍebbalen, teɣli ssinima, kamyun n lkar iwet lwad ɛisi, sin mmuten rewlen, deux morts disparus, Ruḥ tura fhem tura keččini d acu d-yeqqar. Hakkagi d lǧurnal Lmuǧahidin lweqt-nni. Bon, maɛlic, umbeɛd sina, tekfa tagi, la sécurité militaire, ɛnun-aɣ-d s axxam, aɣ-d-sṭuṭucen s axxam, ad d-rbizen s axxam, ad tesɛiḍ lpost, ad k-tt-rrẓen. Ayɣer? Parce que nesmeḥsis i Radio Ṭanja. Radio Ṭanja-agi d yiwet n radio i yellan di Lmerruk, ad hedder taqbaylit, contre Bumedyen-agi, contre Xerruba-agi, nesmeḥsis-as. Bumedyen akken yesla kan yeẓdem-d, yeẓdem-d la SMI, la sécurité militaire, SM, aẓdem-d s ixxamen. Ma ufan ad tourne-disque. Ccḍeḥ kan i iceṭṭeḥ winna. Ad t-ǧǧen, ma ufan lpost, ad t-rẓen. Ttawin-aɣ ɣer lḥebs, ɣer winat. Neqci, ma ṭṭfen-k smeḥsis Radio Ṭanja, ad k-awin ad tneqceḍ i iǧadarmiyen. Ad k-awin ad teṭṭseḍ i ssilul yiwwas, ad ɣ-ssexlaɛen, ad ẓedmen ar taddart, ad refden abɛaḍ. Yeɛni, susem kan, ur yakk neḥḍer-asen-id yeɛni. Umbeɛd sina, a sidi, tekfa tagi, atta tewweḍ-d la généralisation de la langue arabe. Ihi, Iṛumyen, neqqar akken i ɣur-sen ciṭuḥ. Qqaren-aɣ-d assis, debout, bonjour. Newweḍ ar tinna, اجلس. Yerna ccix-nni s uɛekkaz zdat tewwurt ad k-yettraǧu. Ulac wi ifeddxen ara, ulac wi ifeddex ara ccix n taɛrabt s uɛekkaz. U xedmen axeṣṣar deg-neɣ, nuɣal lakul ntrumatiz-it, nuɣal nettkukru-t, nettagad-it. Nettḥiri kan l'heure-nni n ccix trumit melmi ara d-tas. Akken ad k-inin tesɛiḍ ccix n taɛrabt, ya Laṭif. Ad tt-iqil Ṛebbi. Ur rwin ara s wannect-agi, ruḥen wwin-aɣ-d imir Imaṣriyen, Isiriyen, ččuren-aɣ-d la Kabylie. Uɣalen akk s tkeryas, ṭṭfen ixxamen, ad ttalin tilawin-nneɣ, ad ttkellixen tiḥdayin-nneɣ, surtout les Syriens-agi xedmen axeṣṣar i tlawin, Imaṣriyen, les Palestiniens, wa yezweǧ 10 iberdan, wa, yeɛni, ad tt-iqil Ṛebbi, ad tt-iqil Ṛebbi. Umbeɛd, nekkni comme d imeksawen akk i d-wwin, c'est des islamistes-nni, Maṣer akk i s-d-yefka Ɛebdelnaṣer-nni neɣ isem-is, yefka-as-d akk les voyous-nni, imeksawen-nni irkelli, ad ttaǧǧan akk tiččumar, sṭerḍqen-tt l'islam-agi. Après, kmaṣi yeffeɣ-d les salafistes-agi. Ad tafeḍ deg lycée, par exemple, neɣ tibratin i warrac n lycée ttruḥunt di Pakistan, Afɣanistan, ttaṭṭafen tibratin. Ilaq ad tẓallam, ilaq akka, waqɛet, xeddmen leǧwameɛ daxel lycée, daxel l'université, nɣan-d amẓal yiwet tikkelt, yeɛni, les berbéristes sya, nutni sya, après sina, uqbel ad tekfu kan tinna, kmasin xelqen des partis-nni-nsen, le FIS, a sidi, umbeɛd le FIS, ttxlaqen-d akk diɣ ciṭuḥ les attentats-nni, ar kul après sina kan d 80, teṭṭerḍeq. Aserwan-aɣ lemrara winnat. Ih, ttawin-aɣ-d akk iǧadarmiyen-nni-nsen, iṣeḥrawiyen-nni, les CNP s neqqar, les sans nom patriotique, trebba-ten-id Sidi Baṭar akk, ḥacakum, trebba-ten-id Lezzayer, di lkazirnat, di Mecriya, di Beccar, di Tamenraset, di Tinduf, trebba-ten-id irkelli, tewwi-ten-id imir. Nutni ad jehden a winnat. Wellah ma tebɛen yiwen s les matraques alamma nɣan-t. Acḥal i s-ɛeggben. Maɛlic, attan a sidi tekfa 80-nni, nna-yas ahat ad d-tbin akka ciṭuḥ n tafat, dayen strewcen l'arabisation, avril 80, tafsut taberkant. Ayen iɛeddan akk-lli s lkuni amgala diɣen, imi wwin Leqbayel akk ar ṣṣeḥra, mi wwin Leqbayel ad nnaɣen contre Lmerruk, Lmerruk yeṭṭef 300 deg Iqbayliyen, yerra-ten ar lḥebs. Wigi, amek i xedmen? Ttawin-aɣ-d isendyaq n ṛṛmel. Cfiɣ ay atmaten, dɣa yiwen deg Mzizwa, meḍlen-t, nekk lliɣ mecṭuḥ lweqt-nni, meḍlen-t, iǧadarmiyen sya, les militaires sya, ur twala yemma-s, ur t-iwali baba-s, ur t-walan imeddukal-is. Ziɣ d ṛṛmel i d-wwin daxel. Ruḥ a sidi, tekfa tinna, après ruḥ acḥal, ha-t-a iḍal-d s axxam, yufa-d yemma-s tedderɣel, baba-s yemmut. Iwweḍ-d s axxam urgaz, ssiɛqa, mačči d lḥif u lḥifan. Amek ara yexdem, agad Ṛebbi? Nnan-as temmuteḍ a winna, hana, nmeḍl-ik. Aw, mačči ala win umi teḍra, aṭas umi xedmen akka. Icekkaren n ṛṛmel, acḥal icekkaren n ṛṛmel imeḍlen warraw n leḥram, Wa ur d-ufin ara, parce que llant tikwal les mines-nni antipersonnel ṭṭerḍiqent fell-asen, ṣafi, ẓran kan isem-is flan, ad tt-id-ččaren d asenduq n ṛṛmel, ha lmim yemmut, yerna susem, tettwaliḍ ara même pas d acu yellan daxel usenduq-nni. Ha asmi tekfa imir tagi daɣen, tagi, awen qqareɣ d 80, 80, anna-yas ahat ad d-nerr nnefs a sidi, ɣas akken taɛrabt teǧǧuǧeg deg winat di lḥara, taɛrabt tkumaṣi tettraḥ deg winat di tmurt taqbaylit, ruḥ kan ur rwin ara s wannect-a kan, aẓedmen imiren takit, cfiɣ yiwet tikkelt ixqat zzenzla-nni n Cclef. Ulac anda ara ten-rren, wwin-ten-id akk ar la Kabylie. Bnan les logements di Friḥa, ččuren-t-id. Bnan les logements i Nouvelle Ville, fkan-ten akk i icelfiwen-agi. Ah, c'est une bonne affaire i yexdem Bumedyen. Ini-as meqqar ad arabiziɣ, puisque kmaṣiɣ l'arabisation, ad arabiziɣ Leqbayel. Uɣalen icelfiwen-nni, uɣalen heddren s taɛrabt, qqaren taḥya, taḥya Imaziɣen, vive Imaziɣen. Ruḥ a sidi, tekfa tinna kan, ata teṭṭerḍeq-d diɣ 90. Ad tt-iqil Ṛebbi. Lejya sya, lfi sya, iqerra sya, timezliwt sya. Arwaḥ Ḥmed Aberkan tura, l'Algérie. Cḍeḥ tura Ḥmed Aberkan. Allah a sidi. Ruḥ, après, ṭaf, nɣan Bumedyen, après, ṭaf, nɣan Budyaf, après, ṭaf, nɣan wihin, umbeɛd, mais nekkni après de plus en plus nettdécouvri-d Krim Belqasem, xenqen-t, winnat nɣan-t, Ɛmiruc nɣan-t, wihin xedmen-as axeṣṣar, wihin nɣan, après nuɣal, winnat, aw, aw, après syenna, Ṭaher Ǧawt nɣan-t, winnat amek i s-qqaren akken i tura, Smaɛil Yefṣeḥ nɣan-t, Mesmar Ǧeḥḥa nɣan-t, yeɛni, ttaṭakin les journalistes akk tafat, akk itran-nni n tmurt taqbaylit, akk, après cfiɣ Ayt Mangellat diɣ yiwet tikkelt rran-t ar lḥebs. Yeɛni, ulac akk, ẓriɣ nekkni c'est une génération d ixewwafen, yerran-aɣ i lxuf-agi, ur zmireɣ, ula deg yiḍ, interdit ad targuḍ ayen yelhan. Jamais ad targuḍ ayen yelhan. Ma neṭṭes nekkni d aṣraɛ i neṣraɛ. Jamais neṭṭes. Ar ass-a n wussan ay atmaten, jamais ṭṭseɣ. Ttṣraɛeɣ. Swa s ccrab, swa s lɛeggu, swa s zzɛaf, swa s ddemar. Mi wwḍeɣ ɣer wusu ad ṣraɛeɣ, ad ṭṭseɣ, ṣṣbeḥ ad d-akiɣ, wis ma ddreɣ, neɣ ma mmuteɣ, des fois ma ttbirifiɣ iman-iw ma d nekk neɣ ala. Ruḥ a sidi, tekfa tagi kan. Akmaṣ-nni ɛawen-d 90-nni, timzel uqerru, ayen ssiɛqa ar kulli, ṭaf, ṭaf, am iskuffren-aɣ a win. Ah, wa, après mi ɛeddan leɛruc-nni, ma tecfam akk diɣ, les années 80-nni diɣen, takellax kellxen-ten, wihin, wihin, Belɛid Abrika, acu akken akk yeḍran, ruḥ kan, ruḥ kan, cḍeḥ a Ḥmed Aberkan, tessusmeḍ. Ruḥ kan a sidi, ruḥ, ruḥ, ruḥ kan, ad teṭṭerḍeq imiren takit tinna awen-d-nniɣ 90, ad tt-iqil Rebbi, Ɛebbas Lmadani sya, winna sya, Xḍer Zubayri-nni, lɛasem-is winna, isnulfan-aɣ-d inna-ten ar kulli, Muḥ Landu, Muḥ Lafey, a sidi, les terroristes, le FIS, les salafistes, les, après, syin nettwali Qentyar, Iččamar, lxuf, Din Muḥemmed, aya ddin Rebbi anda nessaweḍ. Après, kmaṣin kkaten tiḥdayin s l'acide. Ilaq ad lsent lḥiǧab. Ihu, donc, ɛas weltma-k, ɛas iman-ik, ɛas yelli-k, ɛas, ad tt-iqil Rebbi. Ah, wa, mačči akka. Asekfa ur rwin ara aytmaten s Ben Ṭelḥan i twalam, tout un village zlan-ten. La Kabylie xedmen axeṣṣar deg-neɣ, aṭas i nɣan, aṭas i yeqbel-ayen. Nekkini ssneɣ yiwen umeddakel-iw, s Rebḥi n Buzgan, kksen-as aqerru, ɛelqen-t deg upuṭu, wayeḍ kif kif, acḥal mačči ala winna, meḥsub aṭas i zlan, aṭas i nɣan, d Leqbayel ar kulli, xeddmen axeṣṣar i tudrin, ukren tiḥdayin, gwinat i Sidi Ɛli Bunab, ttɛeddayen akk sina, ttukren tiḥdayin, ssewwayen-asent seksu, rran-t-id enceinte, qaqren-ten-id, rran-t-id akk enceinte, akk faut voir ayen i xedmen agad Rebbi. Et voilà, atan tuɣal-d diɣen la connexion-nni, nkemmel ciṭuḥ a sidi. Merɣiwt-nni. 2001, après, nɛawen-d inulfa-d Ferḥat f lmak. Bac akkenni, puisque nuɣal tamurt taqbaylit ẓẓayet ɣef Lezzayer-agi. Nniɣ-as, ihi, a xuya, ǧǧet-aɣ tranquille, attan Lezzayer-nwen, ǧǧet-aɣ ad nexdem tamurt-nneɣ akken i nebɣa. Ass-agi, anwa d-nettmagar? D ayen at d ixṣimen, d ugad-nni am nekkini yesɛeddan akk annect-nni i tmurt-inna Lezzayer, yerna mazal ad s-d-iniɣ one, two, three, viva Lezzayer, s wannect-agi yeḍran akk, deg wasmi d-kkreɣ ur zhiɣ ur friḥeɣ, aṭas i yettrun, acu yella uchanteur yettɛeggiḍ one, two, three, vive l'Algérie, alors que yettru, asmi meẓẓi, yerwa lḥif, yerwa lhemm, lukan mačči ur d-iruḥ ara 18 ans ɣer Fransa, à l'âge de 18 ans, comme mačči d Fransa i t-isellken, ur yettuɣal même pas d achanteur-agi, yella akka tura, ur yesɛi ara ula franc. Tura atan asḥerkel ad yaɣ lbak maḍi, ad yaɣ ayen amek i s-qqaren akken ambar. Iya. Azul. Ça va? Iya. Allez. Ça va? Ouais. Allez, viens. Ay, ma tennam, ha-t-an ihi teqsiḍt, taluft n Ḥmed Aberkan, ma tebɣam ad teqqim, ad teqqim. Azul. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Ça va, kiɣ wala? Alḥemdulillah, annect-agi. Eh oui, acu axem. Iya. Chut, viens ici. Allez. Ici, ici. Ici. Chut. Viens. Allez. Ici. Ah, txuṣ cwiya. Ah, cwiya, justement, ouais. Wallah. Ih, akka, tanemmirt n Dda Ḥunu fell-awen.